Wel, enw'r ddrama, mae'n ddrama gerdd o'r enw Cysgu'n Brysur, enw un o caneuon yw Cysgu'n Brysur. A mae fe basically just yn... Mae fe'n criw o bobl ifanc, fi'n meddwl, yn dod at y gilydd a wneud. Fi ddim cweith yn siŵr beth yw'r sgript to, cos fi ddim wedi gweld e, ond mae caneuon ni i gyd am escapism, pethau pobl ifanc. O'n i wedi bod yn canu am tua 2 blynedd cyn i Theatr Urdd ddod ato ni a gwahodd ni i sgwennu a perfformio'r music yn y sioe. A o'n i'n nabod y director Jeremy Turner cyn ni, cos o'n i wedi bod yn sioe diwethaf nhw Snip Amsterdam o fi yn y band a gweddill y band ar y cast. So friends in high places. So ni wedi trafod lot gyda Rhys Taylor, y cyfarwyddwr cerdd, a Bethan Malo, sgript menyw. Mae fe'n od iawn weld music ni ar sheet music. Ni jyst yn mynd i performio fe'n peer pressure ar yr 8fed i'r 10fed o Orffennaf. A bydd ymaferion wedi cychwyn am hwnna. Cos o'n i'n mynd i holi, mae'r lleoliad yn un eitha anarferol. Ydy'r drama yma di anelu tuag at pobl ifanc. A dyna di'r syniad tu ôl y lleoliad yma. Mae'r lleoliad, fi'n meddwl Bethan Malo, mae hi'n eitha unorthodox. Nath hi literally gweud, pan oedd hi'n gweud tyna ble oedd hi moyn neud oedd hi'n gweud, mae'r lle yn drewi o sex. A fi jyst yn meddwl, fine. Great, oedd Jeremy Turner ddim yn siŵr am hwnna. Ond neble ni'n neud e, achos pobl ifanc sy'n yn y ddrama, mae am bobl ifanc. Mae'r cynulleidfa darged yn amrywiol, fi'n meddwl, ond pobl ifanc, obviously. A mae'r cast dod o draws Cymru, ynddi? Pryd ydych chi'n cael cyfle i ddod at eich gilydd i ymarfer cyn y sioe? Mae cwpl o ymarferion wedi bod yn gwersyll yn Granog maen nhw, so mae cwpl o benwythnosau a wythnosau yn hanes tymor a stwff. Oedden mae ymarferion yn dechrau ar y 6 ar 20 o Mehefin nes y sioe wedyn, so mae'n bythefnos da.